Maya penunggu kejar penunggu jenuh jenuhnya kobi kara asoiba laurani mathangda gajar asoiba kara laure mathangda onion laure adei morok atekpa kara laujare adi loiraga besan hapani adei maroi marang kara hapjarani ahanbada morok asuba kara laure mathangda haldi laure adegidi jira asuba kara laure adegidi thum hapani adegidi hajik paste taurani munna totlaga 5 minutes muk thammani haibidi jam kuina thamma yade ngatangda thammaga haibidi sabji nina pathaginebako adegidi hajik sare hajik haure vegetable pakora haubani sum mayamde try tawni yengbiyo do mayamse sum haibirau comment ta haibirau ai kari tawroke haibado mayam comment ta harapda request tawbirau mayam su haibidi leina adu thongbirau haibado do mayam comment ta sum haibiramo da sum haubani mayamse try tawna yengamo da igi pakora jina sum haurani ai mamangdasu haizakibani aigi ado mayamne skip tawne yengbibra kano karim haibirakte ado mayam skip tawdana yengbiyo aigi video se lobo pao do mayamna aigi channel sibu like tawbiramo subscribe tawbiramo share tawbiramo anuba mina share tawbiramo subscribe tawbiramo do asini mayam aigi pakora hauba lore do aigi video se ngasi matang sida sum loisalage bye bye.